Hai bayarok, Hinkhe sing video upload khaijaya onek din ongkha, Hinkhe tani hinkhe sing onek busy bolte nong saikhana rogano, Hinkhe sing busy ongmani khe ara chini darani wedding, Hinkhe bo mane sing no invite khaijak, mane kam kajorok chuba phaidi hinoi, Hinkhe sing aro Saraswati puja sikalainani bo onek kam kajjo ma khaijak, oni bagi sing video shoot khaimaliya. Hinkhe nong video gam mane YouTube mane channel upload khaimaliya hinkhe tabok nok tinini simichini video daily no nai mannai hinkhe tini video no nok naya sakang like khaidi tarpore subscribe khaike hinkhe tini channel mane video upload khaimani sakang nong oro notification sokpai nai hinkhe hambai. A few moments later. Ya chela chuka no gotong na bo Saraswati puja ro paikya bor thangai sal katai ro jaksini sido. Approximately 10 hours later. Ta khai tong dara asung mokja buri sarai lanani hine khana kabale ta kobai de ai. Sobo salang nono. Ang khana pili. Yang Facebook buri potai manibo 5000 feren kajak buri potai manibo naiga diba hai hine ingo SMS hoimani SMS senaya reply seroya burun buri chara hino nukaisa Angke chiji si angkai. nono kai so salang buri chara lani ongo hino Ang borong ni khugo khana pili. ingke nung bor khicha dingke chana Macana pili borong ni kokbai ta. borong sikok khai mokol kone be nung se sikok rong maya nung kai borong ko khana ise sikok rong na nai to Ang borok sakai to mampai tong nai pili. emne fungse buri maya sikla bura diyo borok ro khana kale lase sinchang nai bele nono kai sobo salang Tabong ni dino chala rok buri rok no rukpri na nya buri rok se chala rok no mabo rukpri yo. Camera thaisa tong khai tai buri rok rusi rukpri na. emne fungse sikla bura rang pucha kore diyo camera thaisa barikhi lajang nai naiga diba no sandal kusi se kaima tong jago ka boroni camera thaisa paiman thai Intang asu camera pai na diwana. Dak tu call ni dini call sa khali na. umago ni salarang le leta pe de se para barikhi leta pe khalak sina Asung mani bo lelkha hamtai ang no ulo sai khana ro nai letak tu baki phal janai. doa khai handi khai sai khana ro One hour later. Dar ang no thanchi nai ga do. doro thanche di file salbo chukha 5 hours later. sikala bura thami ka buri sare lamaya nungga no sikala bura hin nai Sikala bura hinnan tanang. Joto borok se sikala bura hinno ang hinnan tanang nono. tongra no dino sikala phuni nai